I tuhaina ia e te nākahi Cobra i a ia e hōia ana mō Aotearoa ki roto i te pakanga o Māreia. Kua eke ia ki te 90 ngā tau ināianei, engari kātahi anō ia ka wikitōria i roto i tana whawhai ki te kāwanatanga kia parematahia ia mō te mahi a taua weriweri rā ki a ia. Mai rānō i te tau 1966 kua tohe a Patrick Edwards ki te rōpū e whakahaere ana i ngā pēnihana hōia me te Karauna hoki, me tāna kī ake ki a rātou nā te tuha a te nākahi ki a ia i pura ai, i pohe ai ōna whatu. I roto ia i te ope hoaia o tēnei whenua mō te toru tau, mai te tau 1959 ki te tau 62. I a ia e tūtei ana i te tau 61 i Māreia, i tuha te nākahi ki a ia, ā, i uru te wai tāoke, te huare tāoke o tōna tuha, arā ki ngā karu ngā whatu rānei o Edwards. Eke rawa mai ki te tau 89 kua matekerepō katoa ia. Engari mai rānō te tohe, āe rānei nā te tuha a te nākahi i matekerepō ai ia. Nō te wiki nei i puta mai ai te whakatau a te Kōti Teitei o Te Whanganui-ā-Tara otirā i a Kaiwhakawā Joe Williams, Ka mahue tana utua ki te penihana mai rānō i te tau i wehe atu ai ia i te ope hōia i te tau 1966.